Silikalĩ ta ĩthĩĩtwe na kamwene nthĩnĩ wa ũnengani wa ivandĩ, na vala waweta kana nthĩnĩ wa isio ila ngalĩko ya ũlei yĩ na ũatĩĩi mwingĩ, ene nthĩ methĩĩtwe maiseleelw'a ivandĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatulya ngoo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. Ndongoi ĩno nĩyatelemia kwĩyĩea amũika kũvithũkĩa maovisi ma ũandĩkĩthya wa ene nthĩ, kũsukumĩĩsya maovisa mate na kyeo. We are putting the registrars on. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ Oburu Odinga na Junet Mohamed, na vala waweta kana Junet tawe watũmĩkie nĩ President William Ruto kũtũmbũtha kyalo kya mũtũtia Raila Odinga kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya. Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa, 5 million cash, nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, "Hiyo pesa usitumie, jisaidie naye." So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Gachagua yĩngĩ nĩwakũlya ũkunĩkĩli wĩ mwanya wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga, ayasya kana kĩkw'ũ kĩĩ kĩthyũlũlũkĩtwe nĩ maũkũlyo maingĩ. Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩ o maũvoonĩ meũkonĩa ũteti nĩ kana mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga nĩwatĩĩsya kũmũsikata ũla waĩ mũnini wa president na kwa oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kumanwa na ũneeni wake wa kana kyama kĩĩ nĩkyalikĩlwe nĩ silikalĩ. Aineenea ũmbanonĩ wa amũika ala makwete mbau kyama kya ODM kauntinĩ ya Ilovi, Oburu kwĩ ĩyoo nũvũthĩĩsye ndeto sya Gachagua aiweta kana ii na ũw'o na kana nĩ sya kũmanangĩa ĩsyĩtwa ta kyama, na vala waweta kana nũkũmwenda aelesye ũw'o wa ndeto syake kotinĩ. Hosea Kĩmanzi nũkũlivoti. Aineenea nthĩnĩ wa ũmbano ũla wete vamwe atongoi ma mũika kyamanĩ kya ODM kauntinĩ ya Ilovi, Oburu Odinga nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya ODM kĩithingithw'a nĩ matĩsya ma Rigathi Gachagua, aiweta kana nũkũmwosea matambya ma kĩmĩao kumana na ũneeni wa kana nũthooetwe nĩ silikalĩ ya UDM. Hata wakitutukana, hata wakisema sisi ni nini, hata wakisema sisi ni nini, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Kavindanĩ kau, Oburu aithingĩlĩla kana kyama kĩĩ kya ODM nĩ kyama kĩnene na kĩitonya ũmelw'a nĩ syama ingĩ sya kĩũteti, vala aitetea ngwatanĩo ya ODM na silikalĩ, wasya kana kĩeleelo kĩnene nĩ ODM kwĩthwa ũtongoinĩ wa silikalĩ mwakanĩ ũkĩte. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kufanywa nini? Haiwezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Nia yetu ni kunyakua power, kwa sababu hakuna chama dunia hii mzima ambaye inaundwa kwa opposition. Ndeto sya Oburu nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kĩĩ kya ODM, evo mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed na ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir. Chama kubwa. Hii ni chama ya kitaifa. Hii sio chama ya kijiji kama hizi vidogo vidogo ambazo zimeanzishwa hapa Kenya siku hizi. Sasa mtu kama Rigathi anatupigia kelele kila siku, anasomea ODM kila siku, anataja jina ya Dr. Oburu, Wanga, sijui Junet. Yule mtu chama yake hata haitoshi branch ya Migori County peke yake ndio inashinda chama ya DCP hapa Kenya. Lakini ODM si wageni katika siasa. Sisi ndio wale wenye kuchora siasa ya Kenya. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Mũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Seneta wa kaunti ya Masaku Agnes Kavindu nĩwenda minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ma ũseseei na ũvungũlu wa mũuo kũya Matũngũlũ. Kavindu aneenea kĩsionĩ kya Ĩtetanĩ kũya Kĩboko Matũngũlũ kyathĩnĩ kya mathiko ma Oliver Nzũki, ũla ũnooaiwe nĩ nzangili kyumwa kĩthelu, na vala awetie kana isionĩ sya Matũngũlũ ii na ngalĩ sya volisi vamwe na maovisaa ma kwĩana, kĩndũ kĩla kĩkĩĩte mũisyo mĩkalĩle ya ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũvikie kw'o na atũmbanĩsya ĩ livoti. Ũndũ Agnes Kavindu aweta kana isese mbingĩ sya volisi nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ ii na ngalĩ sya kwĩana, ũndũ ũmwe na maovisaa ma ũseseei, kĩndũ kĩla kyongelete ũvungũlu wa mũuo na ene nthĩ kwĩkalaa mĩisyonĩ na mavithũkĩa ma kĩla ĩvinda. Kule juu kabisa, Bwana Murkomen, popote ulipo, najua ujumbe utakufikia, na ukiupata, tafadhali angalia vile unafanya hii eneo kuwe na polisi wa kutosha na magari, maana hao watu wanasema kwamba hawana magari ya kuweza kuhudumia wananchi, na huwezi kuajiri watu na ukose kuwapatia tools za kufanya kazi, na tool moja ni gari ya kufanya kazi. Kwa hivyo eneo hili letu la hapa Kitini, eneo la Matungulu, kuko na a lot of insecurity. And one time I spoke to you, CS Murkomen, and I told you there's a lot of insecurity in Matungulu. Kindly act fast before we start talking about it everywhere we go, alafu anze kusema tunafanya siasa. Kĩsio kĩĩ kya Kĩtĩnĩ aiweta kana no nginya kĩthĩwe na kĩsese kya volisi wĩthĩa kana ũsangĩli ũla ũendee vo nĩwaoleka. O ta ũu kũlya nthĩ namo kũete ala mona andũ matamesĩ kana matena kĩeleelo kĩseo isionĩ sya ndũanĩ ũkũna livoti volisi nĩ kana matambya ma mĩtũkĩ moswe nĩ maovisaa ma ũseseei isionĩ sya ndũanĩ. Kuhusu police post hapa karibu, maana zingine ziko hapa, ziko mbali, na hao watu wanahitaji ulinzi, na serikali yetu ya Kenya iko na jukumu ya kulinda mwananchi popote alipo. Na kwa hivyo naongea pia kutoka mahali hapa, County Commissioner ajulishwe na ofisi ya DCC, hapa pawekwe hiyo police post haraka iwezekanavyo, ndio kukiwa na mambo ya insecurity kama hii, mara moja wanapiga simu na mara moja wanahudumiwa. Na sisi wananchi, huku manyumbani tunatoka na huku sokoni tuko, lazima tunajuana. Lazima tujue huyu ni nani na ametoka wapi na ni wa nani. Report, ukiona mtu ambaye haumjui, haumuelewi, report immediately kwa polisi. Report kwa chief. Wazee wa vijiji wako pia, report kwao, ndio mtu wa aina hiyo achunguzwe, ni mtu wa aina gani amekuja kwa eneo lenu. Tiw'o? Na angĩ tyo asyai. Baba ĩ mũsyai ũsyaĩte nesa, twambĩĩe nakwa Kavindu. Tiw'o? Lakini we nũndũ no wĩsĩ kana kaku ũndũ kailyĩ. Embwa nĩwĩsĩ kewa, kakanie, kakũema, sonja mbee, nũndũ ona waema ũsonja, makoani makakwĩthĩa. Nĩwenda maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli isionĩ sya Matũngũlũ ũtwaĩsye ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na mwĩthĩani kũkonya ũaani ũla ũnatwĩwe kĩsionĩ kĩĩ. Na mũsyĩ wa mũtũtia Oliver Nzũki ũkwata haki kwĩthĩwa maendee na kũmeta. Hii kesi ifuatiliwe, hao watu washikwe, wafungwe. We want justice. Justice ya Oliver tunaitaka, na hiyo nitafuatilia. Na nyie nakwata kĩndũ kondie kambwa ndia. Haki yake ikwatĩkane. Hii nitafuata kabisa. Kwa vyovyote vile nitafuata. Kwa sababu ina uchungu na inauma. Mtu wa miaka 58 akiwa kwa ofisi yake anafanya kazi, kwenda kuuawa bure. Mahali hapa nimesikia pamekuwa na vifo tatu za aina hii. Hii ndio kifo ya tatu. Kuma Matungulu ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Ngoja sana, lakini mwisho umefika. Twa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ kana ngwatanĩo ya alimũ ya KUPPET ũvonge wa Masakũ nĩyamyenda silikalĩ vamwe na mbunge nene kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte alimũ na vala matĩsya kũkomea wĩa kethĩwa mavata moo maithĩnĩkĩwa kwĩsĩla kwa atongoi ma KUPPET nĩ kana vethĩĩtwe na kũselew'a mũno kwĩkwa mawalyũku mũvĩanĩ wa kĩsomo, kwĩvo kũema kũnewa mwanya wa kwĩyũngamĩa na kũema kwaĩlw'a kwa kĩnandũ kya ũiiti kya SHA. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, Yvonne nĩwaelesya kana yu meĩtha maitwaĩĩsya mũkomo ethĩwa silikalĩ ndĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũmaandĩka alimũ ala me ngwawanĩ wa internship kwa nzĩa ya kũtũa kana permanent kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya wa kyumwa tũendete. Nũndũ wa confirmation ya intern teachers ila syĩthĩĩtwe syĩmanyĩsya na silingi 17,000, twĩasya 17,000 si sustain mwalimũ. 17,000 nĩ mbumano kwa mwalimũ. 17,000 ona siandĩka watchman. Alimũ imasomie, alimũ imekie mĩtiani, alimũ imaqualifyie. Kwoou twĩasya atĩĩ, kwa sauti ũmwe, ithyĩ tũikwĩtĩkĩla alimũ maitũ mavingũe sukulu Monday ĩla yũkĩte, me intern. Teacher Service Commission twĩmũtavya kana mwĩna ma date ya kũmantha mbesa. Mũmanthe mbesa, sukulu syũvingũa, mũ confirm the 44,000 internship teachers. Maandamano twĩambĩĩa Monday ma internship. Maandamano Monday, maandamano Tuesday, maandamano wa katatũ, wa kana na wa katano. Na malea kũ confirm intern teachers, tutaandamana hata the other week. Na maandamano ma alimũ nĩ mathũku. Maandamano ma alimũ ona andũ ma bodaboda manatwĩie motũtetheesya na iveti sya soko. Nũndũ uchumi wa mwalimũ wĩ ĩũlũ, onamo imew'aa impact. Kwoou twĩasya, tũtanathi maandamano, yu twambĩa negotiation. Twamũnenge kyumwa kĩĩ mũmanthe mbesa kenda mwalimũ wa intern ethĩe confirmed. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi na mũno mũno ambunge mose ũndũ ũũ na ũito na kũthakya mawendekethyo ma alimũ mbee wa mbunge vandũ va kwĩkũnĩa maleve itaanĩ. Kwa ambunge maitũ mwĩthĩte mwĩkũna siasa na kwasya imũkũtetea alimũ ma interns. Twĩkaa mwĩw'e mũineena barazani. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa alimũ kwĩkĩwa mwalani ũngĩ wa ũiiti, na wete kana ungu wa walani wa SHA, alimũ methĩĩtwe mainyamaa mavindanĩ ala matambũka masivitalĩnĩ, o na angĩ mailasimĩka kwĩyĩvĩa ndĩvi ya ũiiti. SHA ndĩũthũkũma mwalimũnĩ. Mwalimũ anewe comprehensive cover, na twavika vaya twĩwa capitation yitũ nĩ 2500. Ĩnaĩ 2500 for the last 3 weeks. Kĩla kyendee vaa ona ti SHA na ti SHI, ve kĩndũ kyendee katika ũiiti. Kwoou twĩasya tũyĩũkengwa. Ithyĩ tũtũngĩwe medical cover yitũ katika payslip yitũ, kana mũtũnenge eon minute ĩyo ĩnasavĩa alimũ, na mbesa ila ingĩ siĩtwe ũtee, ndwale ũtesĩ vala ũkũvia, ndwale twĩkũtavya mbesa isu sya mwalimũ na sitũngwe katika payslip, twĩthooeae Panadol. Daniel Mwongela, Mũtũng'ũ TV, kũvaa nza wa ovisi ya KUPPET kaũntĩnĩ ya Masakũ. Livoti ĩsu ya Dani yĩtũtũma ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange kũu ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle wĩmba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Na nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana ũkũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩ anenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design, ODM kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEBTA, CPA, ATD na CAMS mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda, kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya amũika nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kũmasakũa atongoi ala mekwenda ũsakũaninĩ ũkĩte. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mũtongoi wa mũvea wa kũkunĩkĩla maũwau kana KEMRI, Damaris Mbaika Maweu, kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya Wote kũkũsĩĩa masindano ma kĩkombe kĩla kĩvatisĩtwe ta Musoma Cup kĩwanzanĩ kya Malivani wodinĩ ya Wote Nziũ, kauntinĩ ya Makueni. O ĩngĩ, Mbaika nĩwakũlya amũika aa maikelikye mĩtuonĩ mĩthũku, ĩndĩ kwĩkonĩa na maũndũ ala matonya kũmaka. Titus Makau nĩ livota witũ. Damaris kavindanĩ kala ũkũneena na amũika nĩwamenda meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kura, aithingĩlĩla kana kura syoo nĩsyo ikamane mũtongoi ũla mekwenda. Mko kadi, by the way? Hebu nione youth, mko kadi? Wow, mko kadi? Perfect, I love that. So ni vizuri, you will be the leaders of tomorrow, you will be the directors of tomorrow, you will be doctors of tomorrow, you will be the leaders of tomorrow. So mchukue kadi ndio 2027 kieleweke, si ndio? Na najua watu watakuja, wataleta sera zao, wataleta their scorecard, na mtajua, nyinyi ndio mtajua mahali mtawaeka. O ĩngĩ Damaris ĩtina wa kũkathĩĩa amũika kumana na ũtalo mũnene kwĩthĩwa ũtelikĩtye mĩtuonĩ, nĩwamenda mevetane na itindo nthũku na kwĩkonany'a maũndũnĩ ala mekũmavetana na kwĩkala mana nĩ kana kwĩseũvĩsya ũnĩ mũseo. So I'm very happy youth hapa Makueni. Sijasikia cases mingi za bangi, za miraa. I thank God for this youth of Malivani. Newe mwina tabia nzeo, mwina tabia nthũku, I mean. Tiwo, hebu nengi moko. Hebu jipigieni makofi. Hapa napatanga report from the police. Na wameniambia hii area hakuna tabia mbaya za youth. It's good to keep them busy here. And I'm so, so grateful. Mwendelee hivyo, msijiingize kwa hizo madawa za mihadarati, mkae watu huko Nairobi. Mi nakaa Nairobi na huko kuna a lot of cases. And I thank God wazazi wa hapa wametunza watoto wao vizuri. Sasa hivi venye kumefungwa shule, msisitize, mweke maanani tabia mbaya, maisha mbaya, si ndio? Maisha mbaya, tabia mbaya, si ndio? So please, nenda mwĩw'e asyai menyu, mũkwĩthe mwĩ busy, mũkoka. Ndeto sya Damaris nĩsyakwatwa mbau nĩ wokili wa silikalĩ ya Makueni Jennifer Chumwa, ũla wamenda asyai methĩwe me ngũnũ kwĩ syana syoo nĩ kana kwĩvathana na mĩtuo ĩte mĩseo. Utumiaji wa madawa za kulevya. Youth, please, ndũkeyanange wĩna talent. Usitumie madawa ya kulevya, enda wĩthiie. Keep yourself so busy, wĩse kwĩthĩa ndwĩ na time ya kwĩka ata, ya kwĩsolika itindonĩ nthũku. Mamu waku ndethi ũthalĩkya mbũi nĩ kwĩthĩa wendie practice. Plan your life accordingly. Na yo asyai ĩngĩ ndĩmũkũlya, o ndĩmwĩsũva kwa ndaĩa, eke ũnenga syana a lot of free time. Manya kana kaku kaendete va, kaendete mũvĩlanĩ kuma kwakya kuma ya wĩoo, kaendie ũtinda ke nau. Nĩ kenda even you, you have a responsibility to play, tũikese kũekea chief na county government wĩa ũsu wa kũsyaĩsya kana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Malivani wodinĩ ya Wote Nziũ kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na mũthya nĩ kana mĩsyĩ kauta kuma kĩsionĩ kya Junda Ngomeni, kauntinĩ ya Mombasa, no maendee na ũkũnĩka nĩ kĩw'ũ kya mbua mbingĩ ĩla yĩendee na kua kĩsionĩ kĩu na kũtuma amwe moo mathama na angĩ kũlĩanĩlwa nĩ nthĩ. Ene nthĩ aa yu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũseũvya mĩtaũ ya kĩw'ũ kĩ na kĩko, maiteta kana kĩsio kĩĩ nĩkĩkũmbĩlawa nĩ mathĩna kĩla ĩvinda mbua yamina na kua. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Ene nthĩ aa kuma Junda sub-kauntinĩ ya Kisauni nĩmakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ kũĩkĩĩthya mĩtambo ya kũtwaa kĩw'ũ kĩ na kĩko nĩyavikĩĩa kũseũvw'a nĩ kana kũmetana na kũvingĩka kwa malelũ kavindanĩ kala mbua yĩ mbingĩ. Msaada kwa serikali ni kutupatia drainage ya kutoa hii maji ikipeleka baharini, ndio pia wakazi wapate nafuu ya haya maji. Lakini bila hivyo, bado tuko tu kwa shida kama hizi. Na shida ndio hizi hizi vile mnaziona, mvua ikinyesha, ndio hivi. Twashukuru wakati huu ni wa likizo, lakini ikiwa ni wakati wa skuli, watoto pia wanakosa masomo. Tungependelea sana, sana, sana serikali wazingatie swala hili, na kama ni barabara, waitengeneze vizuri. Nĩmaweta kana yu maũndũ ma ndambũka nĩmakũnĩkĩte vanene nĩ kumana na kĩw'ũ kĩĩ kwĩthĩwa kĩ kingĩ na kũsukumĩĩsya kũvingĩka kwa malelũ. Tunaona venye kwetu, venye maji haya yanatuharibia, hata watu wengine wanahama. Waheshimiwa wetu hawa hawataki kutuangalia usalama wetu wa maji. Si unaona maji venye yanajaa huku? Sawa. Tunaomba usaidizi kutoka kwa county ije tusaidie, kwa sababu maji hapa si peke yake, kuna mpaka huko ndani ndani maji yamejaa, watu wana usaidizi, waheshimiwa waje waangalie kama watatutengenezea barabara, maji yaangaliwe mahali yatapelekwa bana. Sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawajui usiku watalala wapi, kwa sababu wenyewe bado kutanyesha. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana yu me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mawau, na mũno mũno kwĩ syana syoo, maikũlya mawalany'o ala maĩlĩte mavikĩe kwoswa kwa mĩtũkĩ. Hii maji ni ya kutoka jana asubuhi, mvua vile yanyesha, hii maji ya Tharaka. Hata kuna watu wengine ukiingia kule ndani ndani, kuna wengine wamegura, wamehama makwao, na ndio hali vile mnaona, ndio hali hii. Ukiingia ndani ndani huko kwa ndani ndani huko kwote, kwote ni maji tupu. Ndio hiyo hali ya Junda. Mvua hii imetuathiri pakubwa. Mvua hii ni ya tangu jana kama mnavyoiona. Jana tu mpaka leo watu hawana mahali pa kukaa. Mvua hii yatuathiri, ya watoto yawaletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa, watoto wanahara. Yani tungependa sana serikali itupe suluhisho la kudumu. Serikali kama wangetoa drainage, tukapata drainage, na hata pia vile vile wangetuwekea saruji na mabomba pia yangetolewa, pia watu wangepata makazi mazuri. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ saa 1 wa kĩokonĩ, na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo masaanĩ asu. Kĩlungu kya Amũka nĩkĩendee, nũndũ ĩtina wa ndatĩka o nini nĩtha ndĩsyokethya na Betty Wambua nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution